بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Лекха волчу АллахӀа шен къинхетамах гена даьккхина долчу шайтӀанах ларлуш, къинхетаме волуш, къинхетам беш волуш волчу АллахӀан цӀарца дӀадоладо вай. АллахӀан хастам бо вай, Ӏаламийн Эла волчу. Цул тӀаьхьа вай Цуьнга доьху, Цо цунах шен къинхетам бар, цунна шегара салам далар, цунна, цуьнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна, къематде кхаччалц цунна тӀаьхьа мел ваьзначунна. Цул тӀаьхьа таханлера вай дийцар хир ду, Дала мукъалахь, меттан сакхтех доккха цхьа сакхт лоруш долчу вочу гӀиллакхах, иза нахана юкъахь мотт-эладита лелор ду. Нахана юкъахь мотт-эладита лелор меттан сакхтех цхьа сакхт ду, хӀунда аьлча иза маттаца лелош хуьлу дела. Ӏелимнаха мотт-эладита лелор бохучун маьӀна дечу хенахь, Ӏаьрби маттахь, Къуръан тӀехь долчу аятехь, пайхамаран хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долчу дешан маьӀна деш, ан-намима аьлла долчу дешан маьӀна деш, Ӏелимнаха аьлла: мотт-эладита лелор бохург, ан-намима бохург, иза шен бухехь аьлла долу дош цхьана стагера хьаэцна, и дош вукху стаге дӀакхачор ду аьлла. Аьлла долу дош цхьана стагера хьаэцна, и дош вукху стаге дӀакхачор ду, оцу шина стагана юкъахь бохам бан ният долуш. Оцу шина стагана юкъахь бохам бан ойла а йолуш, лаам болуш. Оцу шина стагана юкъахь йолу юкъаметтиг галъяккха ният долуш. Мотт-эладита лелор бохург, оцу маьӀнийца вай хьаьжча хуьлу, нахана юкъахь йолу юкъаметтиг галъяккхархьама, царна юкъахь эладита лелор, царна юкъахь мотт лелор. Масал далийча, цхьана стага аьлла долу цхьа хӀума схьа а лаьцна, шена и олуш хезнехь, и хӀума а эцна, оцу кхечу стагана тӀе а вахана, цуьнга: «Хьуна хьенех и бахара хьуна, хьуна хьенех иштта и элира хьуна», – бохуш, и цуьнга дӀадийцар. ТӀаккха нагахь санна и цо аьлла а доцуш, и хӀума шегара юкъа а даьккхина и дуьйцуш велахь-м, и мотт-эладита лелор кхин а доккха хуьлу, цуьнан волла а, цуьнан боьхалла а кхин а чӀогӀа хуьлу. ТӀаккха хӀинца иштта вай и мотт-эладита леладар бохург билгалдина дукхахболчу Ӏелимнаха оцу маьӀница. Делахь имам ГӀазалис, Дала къинхетам бойла цунах, ша и мотт-эладита лелорра я и намима бохуш долчу дешин маьӀна дечу хенахь, цо цуьнан маьӀна мелла а чулацаме дина, мелла а алсам долу маьӀна чулоцуш дина, мелла а кӀоргера маьӀна дина цо цуьнан. Цо муха аьлла иза? И намима бохург гучудаккха ца лууш долу хӀума гучудаккхар ду аьлла цо. Масала, цхьаммо цхьа хӀума аьллехь, цунна ша аьлла долу и хӀума гучудаккха лууш ца хиллехь, я цхьаннах лаьцна цхьаммо цхьа хӀума аьллехь, оцу шех лаьцна и хӀума аьлла волчу стагана и хӀума гучудаккха лууш ца хиллехь, цунна и дезош дацахь. Я цхьа кхоалгӀачу стагана, я кхоалгӀачу агӀонна и хӀума гучудаккхар дезош дацахь, и гучудаккхар ца дезош долу хӀума гучудоккхуш верг, иза мотт-эладита лелош верг хуьлуш ву. Имам ГӀазалис, Дала къинхетам бойла цунна, динчу оцу билгалдарца. ТӀаккха башхалла яц бах цо, и гучудаккха ца лууш долу хӀума, иза оцу стагехь баккъалла а цхьа сакхт делахь а, я кхачамбацар делахь а, я баккъалла а цуьнгахь дан а доцуш, цунна тӀе кхуллуш хӀума делахь а. Цундела цхьана стагана шена цхьана нахах лаьцна цхьа хӀума гинехь, я девзинехь, я хиънехь, оцу нахана и хӀума гучудаккхар дезор доцуш делахь, царна и нахана довзуьйтар дезор доцуш делахь, и хӀума дийца, гучудаха мегар дац. Имам ГӀазалис, Дала къинхетам бойла цунах, ма-аллара. Мегар ду, нагахь санна и хӀума гучудаккхарца бусулба стагана цхьа пайда белахь, я Далла еш йолу цхьа Ӏесалла цуьнца юхатохалур елахь. Масала, цхьана кхечуьнан ахча схьа а эцна, и дӀахьуш, и лачкъош шена цхьа стаг гичи, эццехь шена оцу гина долчу хӀуманца тешалла дар тӀедужуш ду бусулба стагана, хӀунда и ахча долуш волчуьнан хьакъ ду-кх дерзорхьама. Амма нагахь санна цунна цхьаммо шен ахча цхьана къайладоккхуш дӀадуьллуш гинехь, ваха а вахана цо тӀаккха и дӀадиллина долу, цо и ахча дӀадуьллуш гарра я, цо иштта и дӀадиллара я, и гучудаккхахь, и нахана юккъехь дийцахь, иза мотт-эладита лелош верг хуьлуш ву, къайлаха дерг гучудоккхуш верг хуьлуш ву. ТӀаккха нагахь санна цо гучудоккхуш долу и хӀума, цхьана стагах лаьцна цо гучудоккхуш долу и хӀума, оцу стагехь сакхт хиллехь я кхачамбацар хиллехь, иза мотт-эладита лелорна тӀе цуьнца цхьаьний гӀийбат деш верг хуьлуш ву. Ши сакхт цхьаьна кхета цуьнгахь тӀаккха. Нагахь санна цхьана стагах лаьцна цо гучудоккхуш долу хӀума, цхьана стагах лаьцна цо дуьйцуш долу хӀума, и хӀума оцу стеган сакхт делахь я оцу стеган кхачамбацар делахь, тӀаккха иза гӀийбат а хуьлу, эладита а хуьлу. Нагахь санна иза сакхт доцуш, кхидолу хӀума делахь, хӀинца вай масал ма-даллора, масала, цхьаъ шен ахча цхьанхьа дӀадуьллуш велахь, я шен даьхни цхьанхьа дӀадуьллуш велахь, тӀаккха цхьана кхечу стагана и гичи, и гина волчо и хӀума нахе дийцар, и хӀума кхайкхор, иза эладита лелор хуьлу, мотт-эладита лелор хуьлу. Иза имам ГӀазалис, Дала къинхетам бойла цунах, мотт-эладита лелор бохучунна юкъара далийна маьӀна ду. Делахь вай тахана дуьйцур дерг, коьрта вай тидам тӀебохуьйтур берг, иза шина агӀонна юккъехь бохам бархьама, церан юкъаметтиг галъяккхархьама, царна юкъахь мотт-эладита лелорх лаьцна хир ду. ТӀаккха уггар хьалха вай довзуьйтур ду оцу мотт-эладита лелоран хьукам. ХӀун боху бусулба дино цунах лаьцна? ХӀун боху бусулба Ӏелам наха цунах лаьцна? Муха ду цуьнан хьукам бусулба динехь? Мотт-эладита лелор массо а бусулба нехан, бусулба нехан Ӏелам наха барт хиларца хьарам ду. И хьарам хилар билггал девзаш долчу аяташца а ду, хьадисашца а ду, бусулба нехан массеран цхьатерра барт хиларца а ду. Мотт-эладита лелор Къуръанца а, суннатца а долчу далилашца хьарам ду, бусулба нехан массеран а цу тӀехь барт хилла а бу. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай дийца хьовсур ду цхьадолу Къуръан тӀехь даьхкина долу аяташ, цунах лаьцна долу, цхьадолу хьадисаш. Лекха волчу АллахӀа Къуръан тӀехь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамарна а, цуьнан мостагӀий хилла болчу, бусалба дин дуьххьара долалучу хенахь цуьнан мостагӀий хилла болчу мушрикашна юкъахь а долу хьал дуьйцуш, цара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏовдал ву, жинаш лаьцна ву, галваьлла ву бохуш, цара дуьйцуш хилларг харц деш, Дала Къуръан тӀехь аьлла ду, Суратул Къалам тӀехь, иштта маьӀна долу дешнаш: «Хьо бакъдолуш даккхийчу гӀиллакхаш тӀехь ву», баха Дала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. «Даккхийчу гӀиллакхаш тӀехь ву хьо, дикачу гӀиллакхаш тӀехь ву хьо, цара бохург а, хьо галваьлла ву, хьо гӀалатваьлла ву, хьо Ӏовдал ву, хьо тилар чу вежна ву бохург а, иза бакъ дац хьуна», баха. Цул тӀаьхьа Дала билгалдохуш гойту церан гӀиллакхаш, церан вон гӀиллакхаш, церан кхачамбацарш, уьш нийсонан тӀехь ца хилар оцу мушрикийн, оцу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал хилла болчу, дуьхьал бевлла хилла болчу, Делаца накъосталла деш хилла болчу нехан. Цу юккъехь и церан вон гӀиллакхаш дуьйцуш, Дала пайхамаре олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо ма хила муьтӀахь царна. Иштта, иштта, иштта шайгахь вон гӀиллакхаш долуш болчу царна хьо муьтӀахь ма хила», баха Дала цу пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу гӀиллакхех, оцу вочу гӀиллакхех, оцу вочу хӀуманех цхьа хӀума Дала до, Дала Къуръан тӀехь хӀокху дешнашца: «هماز مشاء بنميم». Оцу аятехь Дала вуьйцуш верг ши стаг ву, я цхьана стагехь, хӀора стагехь хила мегаш, хила тарлуш долу ши гӀиллакх ду, оцу мушрикинашкахь, оцу мушрикашкахь хилла аьлла гойтуш долу ши гӀиллакх ду и шиъ. Хьалхара вон гӀиллакх, хьалхара вон хӀума, иза нахана лер ду. Хаммаз бохуш дерг нахана луьйш хилар ду, нахана гӀийбат деш хилар ду. И санна болуш болчу оцу мушрикинашна, цара хьайга хьайн дин тӀера юхавала бахарх, цара хьайга хьайн дин Ӏаддита бахарх, Дала хьайга делларг дӀа ма кхайкхаде бахарх, муьтӀахь ма хила хьо баха Дала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀа дакъа хӀун ду хӀокху аятан шолгӀа дакъа? «مشاء بنميم» баха. Нахана юккъехь мотт эладита лелош болчарна а, иштта и вон хӀума шеца долуш волчунна а муьтӀахь ма хила хьо баха пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь Дала и ши гӀиллакх, и ши вон хӀума, и ши вон гӀиллакх билгалдина, уьш а, и шиъ а, кхидерш санна, кхидолу вон дисина долу бархӀ вон гӀиллакх санна, оцу мушрикашкахь хилла хилар, и санна и гӀиллакхаш долчу царна тӀаьхьаваза мегаш ца хилар, царна муьтӀахь хила мегаш ца хилар. ТӀаккха оцу аято вайна гойту нахана юкъахь мотт эладита лелор, иза вон гӀиллакх хилар, иза Дала вон лерина хилар, иза Дала сийсаздина хилар. Цул тӀаьхьа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, Хьузайфас дийцина, Дела реза хила цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш шена хезира аьлла: «لا يدخل الجنة قتات», аьлла. «لا يدخل الجنة قتات». ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду? Мотт эладита лелош хилларг ялсамане гӀур вац бохург ду. Мотт эладита лелош хилларг ялсамане гӀур вац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьзза маьӀна а долуш кхечу дашца аьлла а деана ду: «لا يدخل الجنة نمام», аьлла. Уьзза маьӀна а долуш. Мотт эладита лелош хилларг ялсамане гӀур вац аьлла. ТӀаккха Ӏаьрбийн маттара и наммам аьлла долуй, къаттат аьлла долуй, оцу шина дашна юккъехь, цаьршинна юкъара маьӀна цхьаъ делахь а, и шиъ тайп-тайпана шина дашца деана долу дела, цхьаболчу Ӏелимнаха цаьршинна юкъара башхалла билгалйоккхуш аьлла. Цаьршинна башхалла хӀун ю аьлла, къаттат бохуш дерг, иза шена хаа а ца хууш, ладоьгӀуш воцуш, ша ладогӀа лаам болуш воцуш, цхьа ца хууш шена хезна долу хӀума, иза нахе дӀадийцар ду боху. Наммам бохуш дерг иза оцу шена хаза лууш долчу хӀумане ладогӀа лаам болуш, и цуьнга ладогӀа ойла а йолуш, и лаха а лехна, цуьнга ла а доьгӀна, тӀаккха и дӀадуьйцуш верг ву боху. ТӀаккха оцу хьадисо чулоцуш ву цундела, ца хууш шена цхьа, шена дагахь доцуш цхьа ларамаза шена хезна долу хӀума нахе дӀадуьйцуш верг, нахана тӀекхоьхьуш верг, дуьххьара дуьйна дӀа цхьана хӀумане ла а доьгӀна, оцу цхьана нахана юкъахь бохам бархьама, церан юкъаметтиг галъяккхархьама, церан къамеле ла а доьгӀна, и церан цхьанне къамел вукхунна тӀехьуш, вукхунна къамел вукхунна тӀехьуш, царна юкъахь бохам бан лууш верг ду. И санна болу нах, и санна волу стаг пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане гӀур вац аьлла. Ялсамане гӀур вац бохург кхузахь цкъа а ялсамане гӀур вац бохург дац, иза шена догӀуш долу Ӏазап, жоьжахати чохь Дала шена диллина долу Ӏазап, къематдийнахь Дала шена иза билгал ма-дарра, и Ӏазап схьаэцний бен ма ялсамане гӀур вац, иза дуьххьал чу боьлхучаьрца ялсамане гӀур вац иза бохург ду иза. ТӀаккха Ӏабдулла ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммада элира аьлла: «ألا أنبئكم ما العضه؟» Ас дийций шуна, ас довзийтий шуна, ас хаийтий шуна, аьлла шен пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка аьлла боху. Ас довзийта шуна, ас дийций шуна, харцлер хӀун ду, харцо хӀун ю, харцлер хӀун ду, аьлла. Асхьабаша дийцахь шайна, довзийтахь шайна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла боху тӀаккха: «هي النميمة القالة بين الناس». Иза нахана юккъехь лелаш долу мотт-эладита ду шуна аьлла. Нахана юккъехь лелаш долу мотт-эладита ду шуна аьлла. Харцлер, харцо, иза нахана юккъехь лелаш долу мотт-эладита ду шуна аьлла. ХӀокху хьадисехь билггал схьагойту вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юкъахь мотт-эладита лелор мегаш ца хилар, иза харцо хилар, иза харцлер хилар. КхидӀа Ӏабдулла ибн МасӀуда кхидӀа аьлла, иза хьадиса шолгӀа дакъа тӀетухуш, кхин а пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммада элира аьлла: «إن الرجل يصدق حتى يكتب صديقا ويكذب حتى يكتب كذابا», аьлла. Бакъдолуш цхьана стага, цхьа стаг бакълуь, иза бакълуьйш верг ву иза, даим бакълуьйш верг ву иза аьлла, и дӀавазваллалц. Далла гергахьа иза иштта оцу куьцаца, оцу сифатца, оцу дикачу гӀиллакхца дӀавазваллалц. Кхин а цхьа стаг харц лоь, харц луьйчуьра ца соцу иза, Далла гергахьа харц луьйш верг ву хӀара, даим харц луьйш верг ву хӀара, харцлер гӀиллакх, и вон гӀиллакх шеца долуш верг ву хӀара аьлла, дӀавазваллалц аьлла. Оцу хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Нагахь санна цхьа стаг шеца бакълер гӀиллакх долуш велахьа, иза Далла гергахьа бакълуьйш верг ву хӀара олий дӀавазвеш ву. Нагахь санна цхьана стагехь, хуьлийла иза стаг я зуда, башхалла йоцуш, харцлер тӀера и волуш воцуш, аьшпаш биттар бен-башха хеташ воцуш, дӀаолуш долу дош, ша дуьйцуш долу къамел, иза бакъ ду те я харц ду те аьлла, башхалла еш воцуш волу стаг Далла гергахьа харц луьйш верг ву иза, пуьчаш буьттуш верг ву иза аьлла, дӀавазвеш ву. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса, Дела реза хуьлда цунна, аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь аравелира Мединатан шахьарал арахьа аьлла. Эцу и араваьллачохь цунна цхьана шина стеган аз хезира цунна, цхьана шина стеган гӀовгӀа хезира цунна, шайшинна Ӏазап деш волчу аьлла. ДӀавоьллина, шайшинна каш чохь дӀавоьллина волчу шина стагана деш долчу Ӏазапан гӀовгӀа хезира цунна аьлла. ТӀаккха пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يعذبان وما يعذبان في كبيرة وإنه لكبير». Ӏазап деш ду оцу шина стагана. Ӏазап деш ду хӀинца оцу шина стагана шаьшшинна каш чохь волчу хенахь. Шаьшшимма дина хӀума доккха хӀума ду моьттуш вац и шиъ. Шаьшшинна дина долу хӀума, и шаьшшинна Ӏазап хуьлуш долу хӀума, шаьшшимма и дечу хенахь доккха хӀума ду моьттуш вацара и шиъ. Делахь доккха хӀума-м ду иза. Цаьршинна хӀинца и Ӏазап дар бахьана. Дуьненахь шаьшшимма и дечу хенахь и доккха хӀума ду ца моьттура цаьршинна, делахь доккха хӀума ду иза. И бахьана долуш Ӏазап деш ду цаьршинна. А хӀун ду и цаьршинна деш долу Ӏазап? ХӀун бахьана долуш деш ду и Ӏазап? Цигахь билгалдина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كان أحدهما لا يستتر من البول». Цаьршиннах цхьаъ хьаткъах ларлуш вацара иза. Хьаткъах цӀано еш вацара иза. Шен хьаткъа гӀуллакх хиллачул тӀаьхьа хила ма-еза цӀано еш вацара иза, и гӀуллакх хиллале хьалха шена и тӀекхетар доцучу агӀора, и шех Ӏотталур доцучу агӀора цунах ларлуш вацара иза. И бахьана долуш хӀинца каш чохь Ӏазап деш ду цунна. Ша и хӀума дечу хенахь доккха хӀума ду ца моьттура цунна иза. Делахь доккха хӀума ду иза. И бахьана долуш хӀинца каш чохь Ӏазап деш ду цунна. А шолгӀаниг билгалвина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وكان الآخر يمشي بالنميمة». Ткъа важа нахана юкъахь мотт эладита лелош вара иза, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара шолгӀаниг хилла иштта дуьненахь ша деш дерг доккха хӀума ду а ца моьттуш, и доккха ду а ца моьттуш, и доккха ду аьлла хета а ца хеташ, и доккха хӀума ду аьлла а ца хеташ, делахь и доккха хӀума дан а долуш, нахана юкъахь мотт эладита лелош хилла цо, цундела хӀинца каш чохь волчу хенахь Ӏазап луш ду цунна. И Ӏазап цаьршинна луш долу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хаза а хазийтина, цунна и хаза а хезна. Цул тӀаьхьа цо цхьа диттах дуьхьал цхьа гӀа а даийтина, цхьа дечиг яийтина, и кагйина, шин декъе и кагйина, юха а йина, хӀора каш тӀе и дечиг йоьхна цунна, цхьанне каш тӀе, вукхун каш тӀе и дечиг йоьхна, хӀокхо гӀо дан мега цаьршинна. Оцу Ӏазапах кӀелхьарвала, цаьршинна деш долу и Ӏазап лахдан мега, дайдан мега хӀокхо, хӀара шен екъа яллалц аьлла, цаьршинна оцу каш тӀе и дечиг йоьхна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ибн Ӏабдул-Барра, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, Яхья ибн Аби Касир аьлларг дийцина, цо аьлла: нахана юккъахь мотт эладита лелош волчо, харц луьйш волчо цхьана сахьтехь бохам бо, бозбунчалла лелош волчо цхьана шарахь ца бийриг аьлла. Нахана юкъахь мотт эладита лелош волчо, харц луьйш, аьшпаш буьттуш, пуьчаш буьттуш волчо цхьана сахьтехь цаьршимма беш болу бохам бозбунчалла лелош волчо цхьана шарахь бийриг бу. Оцу цхьана шарахь бозбунчалла лелочо ца беш болу бохам бо цхьана сахьтехь оцу нахана юкъахь мотт эладита лелочо, харц луьйш волчо. ХӀунда цаьршимма шаьшшимма мотт эладита лелорца деш долу зе вуно чӀогӀа доккха, вуно чӀогӀа алсам хуьлу оцу бозбунчалла лелош волчо цкъа наггахь деш долчу зенал. Нахана юкъахь цуьнан хуьлуш долу жамӀ, цуьнан асар, оцу шина стага деш дерг дуккха алсам хуьлу бозбунчалла лелош волчо дечул. ТӀаккха оцу аято, хӀинца вай дийцина долчу аято, оцу вай дийцина долчу хьадисаша, оцу Ӏелам стага аьлла долчу дашо вайна гойту нахана юкъахь мотт эладита лелор мел къилахь ду, мел вон хӀума ду, мел зене хӀума ду. Цкъа делахь, Дала ца магийна долу хӀума дарца Дела оьгӀазло яийта цо шена тӀе. ШолгӀа делахь, ялсамане ца воьду и мотт эладита лелош хилла волу стаг. КхоалгӀа делахь, ша санна болчу нахана юкъахь бохам беш леларца, дуккха а, дуккха а нехан ша мотт эладита мел лелочу нехан хьакъ даийта цо шена тӀе, гӀийбат деш волчо санна. ТӀаккха нагахь санна дуьненахь цунна тӀера и хьакъ дӀа ца далахь, эхартахь къематдийнахь шен диканаш царна дӀадала дезар ду цуьнан, ша царна дина долчу, ша царна бина болчу бохаме хьаьжжина. Ткъа нагахь санна цуьнан диканаш дацахь, церан къинош шена хьаэца а дезар ду цуьнан. Цул совнаха каш чохь Ӏазап дойту цо шена мотт эладита лелорца. Цундела бусалба стаг ларвала веза, бусалба стагана ган деза, и мел боьха хӀума ду, и мел вон хӀума ду, и мел дика доцу хӀума ду, мел чӀогӀа бусалба нахана юкъахь барт бохо хӀума ду, бусалба нехан юкъаралла талхо хӀума ду. Оцу Яхьъя ибн Аби Касир ма-аллара, бозбунчалла лелош волу стаг, хӀинца бозбунчалла лелош волу стаг, и стаг велахь, и зуда елахь, дуьхьал бусалба дино вен кхачош ву-кх и стаг, керстаналла деш лоруш ву-кх и стаг, Къуръан тӀехь деана долчу аятца а, пайхамаран хьадисашца а. ХӀетте а иштта волчу оцу бозбунчалла лелош волчу стага бечалла а алсам бохам бо, цо деш долчу гӀуллакхе хьаьжча а, мотт эладита лелош волчо деш долчу гӀуллакхе хьаьжча а, цаьршинна жамӀаш вовшийн дуьстича, хӀокху мотт эладита лелочо беш болчу белхан, вочу белхан жамӀаш дуккха а, дуккха а, дуккха а алсам хуьлу оцу бозбунчалла лелочо беш болчу белхан жамӀел. ТӀаккха кхин а и боьха гӀуллакх хилар, и вон гӀуллакх хилар билгалдеш цхьа хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу, Абу ХӀурайрас дийцина иза. Абу ХӀурайрас аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Бакъдолуш нахана юккъехь уггар вониг». Нахана юккъехь аьлла кхузахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юккъехь уггар вониг ши юьхь йолуш верг ву аьлла. Цхьана нахана тӀе цхьана юьхьца вогӀу иза, вукху нахана тӀе вукху юьхьца вогӀу иза. Шалха юьхь йолуш верг, ши юьхь йолуш верг, ши мотт болуш верг. ТӀаккха оцу хьадисан маьӀна дечу хенахь Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла, иза оцу мотт эладита лелош волчунна юкъавогӀуш ву оцу кепара волу стаг аьлла. ХӀунда аьлча цхьанне тӀе а воьдий, цуьнга ладугӀучу хенахь ша, цуьнга ша къамел дечу хенахь, цунна диканиг дан лууш волуш санна, цуьнца хаза кӀеда-мерза дуьйна, цунна хӀума хаа а ца хаийтуш, цуьнца вахьа а хуий ла а доьгӀуш, цуьнгара цхьаъ даккха а гӀерташ хуьлу иза, тӀаккха дадохьа иза хӀума вукхунга дӀадуьйцучу хенахь, цаьршинна юккъехь дуьйна, бохам бан а лууш волуш, иза хӀума вукхунга дӀадуьйцучу хенахь, цунна хьеста а ло иза, цунна диканиг дуьйцу цо, цунна шен доттагӀа волуш санна а гойту цо, цунна диканиг лууш волуш санна а гойту цо. Баккъалла а цуьнан даг чохь дерг, цуьнан кийрахь дерг, иза бохам бан лаар хуьлу. ТӀаккха Ӏелам наха билгалдина оцу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда лерина нахах уггар вониг ши юьхь йолуш верг, хӀунда лерина цо аьлча, иза цуьнан хьал мунепикъ стагах, мунепикъах тера долу дела. Даг чохь даллаш цхьаъ ду цуьнан. Даг чохь бохам бан лууш ву иза цаьршинна юккъехь, оцу шина агӀонна юккъехь. Амма хӀоранна цхьаъ вахьа а хуий, цуьнгахь дерг ладоьгӀуш, цуьнгахь долчуьнга ладоьгӀуш, цуьнгара цхьаъ даккха гӀерташ Ӏачу хенахь, цуьнан ша доттагӀа волуш санна, цуьнан ша, шена иза дукха везаш санна, шена цунна диканиг лууш санна хуьлу иза. ТӀаккха мунепикъ хьолах тера ду цуьнан хьал, шен боьхалла къайлаха юьтуш, шен даг чохь и хьулъеш, тӀехула дӀа хьагойтуш дерг дикалла а йолуш ду. ТӀаккха Ӏаммара, Дела реза хуьлда цунна, аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من كان له وجهان في الدنيا كان له يوم القيامة لسانان من نار». Дуьненахь шалха юьхь йолуш хилларг, ши юьхь йолуш хилларг, цхьана нахана тӀе воьдий цхьаъ дуьйцуш, цаьрца тхуна цхьана кепара цхьана юьхьца тӀе воьдуш, вукху нахана вукху юьхьца тӀе воьдуш, шалхонаш лелош хилла волчу стеган, дуьненахь иштта хилла волчу стеган, къематдийнахь цӀерах ши мотт хир бу цуьнан. Къематдийнахь цӀерах ши мотт хир бу цуьнан. Ши мотт цӀе хилла дӀахӀуттур бу цуьнан. Цхьаъ хӀинца вай адамийн цхьа мотт бу, цуьнан ши мотт хир бу, и шиъ цӀе хилла а хир бу цуьнан. ТӀаккха цунна хир долу Ӏазап доккхалле хьаьжча, вайна го, И оцу гӀуллакха дуьненахь и гӀуллакх лелор, тахана вайна юкъахь, я бусалба нахана юкъахь и гӀуллакх лелор боьхалла мел ю, цуьнан волла мел ю. Дала лардойла вай и санна долчу хӀуманех. ТӀаккха оцу нахана юкъахь мотт-эладита лелоран хьукм дийцинчул тӀаьхьа, и хьукм стенна тӀедоьгӀна ду, и мичара даьлла ду довзуьйтуш долу аят, хьадисаш, Ӏеламнехан дешнаш дийцинчул тӀаьхьа, цу юкъахь деана долу цхьадолу Ӏазап, цуьнан цхьадолу вон жамӀаш довзийтинчул тӀаьхьа, вай довзийта деза, цхьаммо шена тӀе, цхьаъ шена тӀе мотт бахьаш веача, цхьаъ шена тӀе эладита дахьаш веача, цо дан дезарг. Масала, цхьа стаг веана хьуна тӀе, хьенеха хьуна цхьаъ элира хьуна, хьенеха хьуна цхьаъ иштта и боху хьуна, и иштта цо хьуна и дина хьуна аьлла, хьуна тӀе цхьаъ мотт бахьаш веанехь, хӀун дан деза ахь? Муха хила веза хьо? Иза-м вон стаг ву. Ахь хӀун дан деза? Ахь дан дезарг билгалдеш, Ӏеламнаха аьлла ду, масийтта Ӏеламстага аьлла ду иза, вай далор дерг уьзза маьӀна долуш долу имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлларг ду. Имам Нававис боху, Дала къинхетам бойла цунах: шена тӀе цхьаммо мотт беанехь, шена тӀе цхьаммо мотт-эладита деанехь, цуьнга аьллехь, масала, хьенеха хьоьх лаьцна иштта и боху хьуна, я иштта и деш ву хьуна иза, я иштта и дан гӀерташ ву хьуна иза аьлла, шена тӀе цхьаммо мотт беанехь, цунна тӀедужуш дерг ялх хӀума ду боху. Цунна тӀедужуш дерг ялх хӀума ду. Шена тӀе цхьаммо мотт беанехь, и мотт тӀебеанчунна тӀедужуш дерг ялх хӀума ду. Хьалхарниг цо аьлларг бакъ ца дар ду. Цо аьлларг бакъ ца дар. ХӀунда ду и цо аьлларг бакъ ца дар цунна тӀедужуш? ХӀунда аьлча и мотт-эладита лелорца и стаг шен кхачаме долу бусалбалла дойуш ву иза. Кхачам боцуш деш ву иза. Ӏаьрбийн маттара вай матте схьадаьлла долчу дашца аьлча, песакъ стаг ву иза, фасикъ ву иза. Ткъа фасикъ болчу нахера Дала цара бохург, цара хьан ма-аллара тӀе ма лаца боху. Хьан ма эца боху. Къобал ма де боху цаьргара. Шен бусалбалла, кхоччуш шен бусалбалла, хила дезаш долу, кхоччуш хила дезаш долу шен бусалбалла цхьана къа латорца дохийна болчу Ӏеса нахера цара дуьйцуш дерг, цара олуш дерг ма-дарра тӀе ма лаца боху, бакъ ма де боху. Цундела дуьххьарлерниг тӀебеана болу мотт, тӀедеана долу эладита бакъ ца дар ду. ШолгӀаниг и эладита тӀедахьаш веанарг, и мотт тӀебахьаш веанарг, цунна дов дан деза. Иза вухатоха веза цунах. Цунна хьехар дан а деза. Цунна довзийта деза и хӀума мегаш ца хилар, и хӀума лар тӀехь ца хилар, цо лелош дерг дика хӀума ца хилар, цо лелош дерг вон хӀума хилар. Хьехар дан а деза цунна, и хӀума кхин шегара ма далийта аьлла. Дала, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ма гайна доций хаийта деза цунна. Цо деш долу хӀума боьха хӀума дуй дӀадовзийта деза цунна. ШолгӀаниг хӀун ду? Иза оцу балхах вухатохар, цунна хьехар дар, цо беш болу и болх, цо лелош долу и гӀуллакх, иза боьха дуй дӀадовзийтар цунна. КхоалгӀаниг Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа цунна оцу стагехьа оьгӀазло хилар, цо деш долчу гӀуллакхехьа оьгӀазло хилар. Делан дуьхьа и стаг ца везар, Делан дуьхьа цунна оьгӀаз вахар. ХӀунда воьдуш ву? Цо беш йолу Ӏамал, цо лелош долу гӀуллакх, цо беш болу и болх, и мотт-эладита лелор Далла гергахь, Далла ца дезаш, Дела оьгӀаз воьдуш хӀума ду иза. Ткъа бусалба стагана тӀехь ду Дела оьгӀаз воьдуш долчу хӀуманна оьгӀаз вахар. Далла ца дезаш долу хӀума ца дезар а ду бусалба стагана тӀехь. Цундела ду кхоалгӀа хӀума, и гӀуллакх, и тӀедахьаш веана волу стаг ца везар, цунна оьгӀаз вахар. Далла иза ца деза дела, Дела оцу гӀуллакхана оьгӀаз воьду дела. Сийлахь, цӀена а, лекха а ву иза. ДоьалгӀаниг, оцу стагана тӀедужуш долу доьалгӀа хӀума хӀун ду? Шена тӀе цхьаммо хьоьх лаьцна иштта хӀума элира хьуна аьлла, и шена тӀебеана болу и мотт, и аьлла ву аьлла вуьйцуш волчу стагах лаьцна вон хӀума дага ца даийтар ду. Масала, цхьаммо хьох лаьцна, цхьана хьенех цхьа хӀума элира хьуна аьлча, оцу хьенехах лаьцна шен даг чу вон ойла ца кхоллаялийтар ду. И вон ойла, шен оцу вешех лаьцна, шен йишех лаьцна вон ойла шен даг чу кхоллаялийта мегар дац, цхьана Делан дин тӀера галваьлла волчу цхьана песакх стага, цхьана Ӏеса стага шена тӀе дуьйна мотт беанера я эладита деанера аьлла. Иза доьалгӀаниг дара. ПхоьалгӀаниг ду, оцу цхьана вочу стага шена тӀе мотт беанера я шена тӀе эладита деанера аьлла, оцунна тӀаьхьа а ваьлла, оцу гӀуллакх къайлена тӀаьхьакхиа ца гӀертар. Оцу шега вийцина волчу оцу шен бусулба вешин я шен бусулба йишина цуьнан къайленаш тӀаьхьакхиа ца гӀертар, цунна тӀаьхьаваьлла ца лелар, я и талла ца гӀертар. ХӀунда аьлча, цхьана Ӏеса стага йина йолу Ӏесалла бахьана долуш, цо бина болу мотт бахьана долуш, Дала Къуръан тӀехь «Ва ла таджассасу», вовшийн къайленаш тӀекхиа ма гӀертийла шу аьлла дина долчу амрана Ӏеса хуьлу дела. Хьо, нагахь санна оцо хьайна тӀе и мотт беанера аьлла, хьо и гӀуллакх талла а гӀерташ, цунна оцу хьайна вуьйцуш волчу стагах лаьцна, цунна къайленаш тӀекхиа а гӀерташ, цунна тӀаьхьаваьлла хьо лелар велахь. Цундела пхоьалгӀа хӀума хӀун ду, хьайга вуьйцина волчу стеган, зудчунна, хьайн бусулба веший, хьайн бусулба йиший, и бахьана долуш, хьайга цхьана Ӏеса стага хьайна тӀе мотт беанера аьлла, цунна тӀаьхьа ца валар, цуьнан къайленаш тӀаьхьакхиа ца гӀертар, цунна и талла ца гӀертар. ЯлхалгӀа хӀума хӀун ду, хьуна тӀе цхьаммо мотт беанехь, хьуна тӀедужуш долу ялхалгӀа хӀума хӀун ду, оцу мотт эладита лелош волчо, цуьнан и гӀиллакх, цо лелош долу и вон хӀума, цунна реза ца хилар хьо. И гӀиллакх хьайгахь хиларна реза ца хилар. Ахьа айхьа цо хьайга и дийцинера аьлла, кхечаьрга дӀа ца дийцар. Масала, хьуна тӀе цхьаъ веачи, хьуна иштта цхьана хьенех и элира хьуна, и элира хьуна аьлла хьоьга и цхьаъ дуьйцуш веачи, хӀинца хьуна хаьа, цо деш дерг дика хӀума доций, цо деш дерг лар тӀехь хӀума доций хаьа хьуна. Ткъа изза хӀума ахь айхьа лелорна а реза хила ца веза хьо. Муха реза хила ца веза хьо, и бохург хӀун ду? Юха ваха а вахана, цо хьайга дийцинарг цхьана кхечуьнга дийца ца деза ахь. Соьга цхьана хьенехо иштта дӀогарчо и элира хьуна аьлла, и ма элира соьга бохуш. Я соьга иштта и ма дийцира цо бохуш, кхечу нахе дийца ца деза ахь. ХӀунда аьлча цо беш болу болх беш хуьлу хьо, нагахь санна ахь цо хьайга дийцинарг кхечаьрга дийцахь. Цундела и ялх хӀума лардан деза шена тӀе мотт бахьаш веана волчу, шена тӀе цхьа мотт бахьаш я эладита дахьаш цхьа саг тӀе веанехь тхуна. ТӀаккха хӀун ду уьш? Уггар коьртаниг, уггар хьалхарниг, и мотт эладита тӀе дахьаш веанарг, и бакъ ца вар, цунах ца тешар, шолгӀаниг, иза оцу гӀуллакхах вухатохар, цунна хьехар дар, цуьнан гӀуллакх боьхалла йовзийтар, кхоалгӀаниг, Делан дуьхьа цо и дина долу хӀума, оцу хӀуманна оьгӀаз вахар, и ца дезар, хӀунда аьлча и АллахӀна а ца деза дела, АллахӀна ца дезаш долу хӀума ца дезар бусулба стагана а тӀехь долу дела. ДоьалгӀаниг, оцу мотт эладита дахьаш веанчо вуьйцуш волчу шен бусулба вешех я бусулба йишех лаьцна вон ойла ца кхоллалайтар, пхоьалгӀаниг, оцу шен бусулба вешина и бахьана долуш, цуьнан къайленаш тӀаьхьакхиа ца гӀертар, цу гӀуллакхана и талла а тӀаьхьа ца валар, цунна тӀекхиа ца гӀертар, ялхалгӀаниг, оцо деш долу и гӀуллакх, оцу гӀуллакхана ша реза ца хиларе терра, шена а и гӀуллакх ша лелорна а реза ца хилар. Вуьшта аьлча, цо дийцинарг кхечу нахе дӀа ца дийцар, цо соьга иштта элира, вуьшта элира бохуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа довза деза и мотт эладита лелор бахьанаш хӀун ду? ХӀунда леладо уьш? Наха и лелочо хӀун бахьана долуш леладо? Довза деза, тӀаккха цунна дарба муха дан деза, и мотт эладита лелор дӀа муха даккха деза а довза деза. ХӀунда аьлча цхьа сакхт, цхьа цамгар, цхьа вон хӀума шеца хилар я нахаца хилар, иза девзинчул тӀаьхьа иза дӀадаккха дезаш ду. И сакхт дӀадаккха дезаш ду, и сакхт ца хилийта хьажа везаш ву, и цамгар дӀаяккха езаш ю. Ткъа и дӀаяккха, оцунна дарба дан, оцу цамгара, оцу сакхта бахьанаш довза деза. Оцун бахьанаш вай хӀокхул хьалха дийцина долчу гӀийбат дарх лаьцна юкъахь даьхкина долу оцу гӀийбат долу бахьанаш ду и мотт эладита лелор а. Цунна тӀекхеташ, алсам тӀекхеташ долу бахьанех цхьадолу бахьанаш иштта ду: цабезам хилар. Цхьана стагехьа цабезам хилар, масала. ТӀаккха я ша цхьаннах лаьцна цхьа хӀума ша кхечуьнга дуьйцуш велахьа, и ша дуьйцуш волчу стагана герга ваха гӀертар, цунна хьалха диканиг хила гӀертар, цунна хьалха диканиг хила гӀертар, кхечунна лерца. И хӀума къаьсттина чӀогӀа ду вайна юкъахь, къаьсттина кегийчу нахана юкъахь ду, баккхийчарна юкъахь ду, шайна дуй ца хууш. Ши стаг цхьаьнакхеттачахь, кхо стаг цхьаьнакхеттачахь, масала, оцу кхааннах цхьанна диканиг хетархьама, ша дика хетайтархьама, цунна хьалха диканиг хилархьама, цхьана кхечунна лер, цхьана кхечунна гӀийбат дар, цхьана кхечунна доцург дийцар, цхьана кхечунна тӀехь доцург кхоллар. ТӀаккха иза оцу мотт эладита лелоран бахьанех цхьа бахьана ду. ТӀаккха кхидӀа долу бахьана бусулба нахана юкъахь питанаш гӀитто лаар ду. Бусулба нахана юкъахь бохамаш гӀитто лаар ду. Бусулба юкъаралла маьрша ца хилийтар ду. Царна юкъахь питанаш лелор ду. Гулбелла болу лаамаш, гулъелла йолу юкъаралла иза йохийна, яржийна, дӀа а яхийтина, бусулба нахана юкъахьа, церан дегнаш чохьа вовшийн оьгӀазло кхоллар ду. Амма оцунна дан дезаш долчу дарбанашка вай хьаьвсичи, хӀокху мотт эладита лелоран дарбанаша, и дарба, оцу дарбана тӀевуьгуш долу некъаша, уьш вай хӀокхул хьалха дийцина долчу гӀийбатан дан дезаш долу дарбанаш ду, цундела цигахь вай уьш муха дийцинера а хьажий, цаьрцаний, оцу бахьанашцаний дарба лело хьажа веза. Кхузахь хӀара вай къамел дӀадерзор ду вай Деле дехарца, Дала вай массо а вочу гӀиллакхех, массо а сакхтех лардойла, Дала вай церах цӀандойла, Дала вай хила ма-деза бусулба а хуьлийтийла, Дала бусулба нах массо а вочу хӀуманах ларбойла, вовшийн ца безарх, вовшийн хьагӀ хиларх, вовшийн девне хиларх, вовшийн къинхетам боцуш хиларх ларбойла. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.